Live from Rigel 7, conquerors of Rigels 4 through 6, it's the 25th annual Tree House of Horror. With special guest stars Jennifer Lawrence, Warren Beatty, John Travolta, Clint Eastwood, George Clooney, Prince, Taylor Swift, Sean Penn, Bruce Springsteen, Helen Mirren, Morgan Freeman, James Franco, Kanye West, and Leonardo DiCaprio. Why? Ha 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 ha